I^saa^yaa 1041 pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Zaangc Jieqv Tin-Hungh orn ninh nyei baeqc fingx nyei hnyouv. 40 zaang da'yietv yiemc. Meih mbuo nyei Tin-Hungh gorngv, Oix zuqc orn hnyouv, oix zuqc orn yie nyei baeqc fingx nyei hnyouv. Da'nyeic yiemc. Oix zuqc caux Ye^lu^saa^lem gorngv orn hnyouv nyei waac, yaac zunh mbuox ninh, ninh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc jiex mi'aqv. Ninh nyei zuiz yaac duqv guangc mi'aqv. Ninh zuqc Ziouv dingc ninh zoux nyei yietc zungv zuiz i gouv. Maaih laanh mienh heuc jienv gorngv, Yiem deic-bung-huaang oix zuqc liuc leiz Ziouv nyei jauv. Yiem deic-bung-haanz oix zuqc weic mbuo nyei Tin-Hungh koi diuh domh jauv zaqc nyei. Da'feix yiemc. Norm-norm horngz oix zuqc dinh faaux daaih. Yietc zungv mbong-hlang mbong-aiv oix zuqc zoux aiv njiec. Maiv yuonh nyei dorngx oix zuqc fih mbaengc. Hlang-hlang aiv-aiv nyei dorngx oix zuqc benx ndau-baengh. Da'hmz yiemc. Ziouv nyei njang-laangc oix hinc cuotv daaih. Baamh mienh yietc zungv oix lomh nzoih buatc, weic zuqc Ziouv ganh nyei nzuih gorngv liuz aqv. Da'luoqc yiemc. Maaih qiex gorngv, Heuc maah! Yie ziouc gorngv, Yie oix zuqc heuc haaix nyungc? Yietc zungv baamh mienh se hnangv miev nor. Ninh mbuo nyei njang-laangc yaac hnangv ndau-huaang nyei biangh. Miev nqaai mingh, biangh yaac bioh, weic zuqc Ziouv nyei qiex biomv zuqc. Baamh mienh ndongc haaix zungv hnangv miev nor. Da'betv yiemc. Miev nqaai mingh, biangh yaac bioh, mv baac yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Da'juov yiemc. O Si^on Zingh nyei mienh aah! Meih mbuo dorh kuv fienx, oix zuqc faaux mbong hlang. O Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh aah! Meih mbuo dorh kuv fienx, meih mbuo oix zuqc cuotv qiex hlo nyei heuc, cuotv qaqv heuc, maiv dungx gamh nziex. Oix zuqc gorngv mbuox Yu^ndaa nyei zingh, Naaiv se meih mbuo nyei Tin-Hungh. Mangc maah! Ziouv Tin-Hungh dorh jienv domh qaqv daaih. Ninh nyei buoz tengx ninh gunv. Mangc maah! Ninh nyei zingh nyeic caux ninh yiem. Ninh winh bun nyei yiem ninh nyei nza'hmien. 11 yiemc. Ninh goux ninh nyei mienh hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ganh nyei yungh guanh nor. Ninh longc buoz hlorv zunv ninh nyei ba'gi yungh dorn, hlorpv jienv yiem ninh nyei la'kuotv, yaac manc-manc dorh, dorh jienv dorn nyei ba'gi yungh maa. 12 yiemc. Haaix dauh longc buoz zaangv orv houc buoz zaangv orv hlaau koiv nyei wuom, fai longc buoz naamx ndongc lungh. Haaix dauh zorqv lungh ndiev nyei nie-mbung gapv dapv norm tongv, fai longc ziangx nziang mbong, fai longc tin-baengh dangv nziang mbong-aiv. 13 yiemc. Haaix dauh haih zaah duqv zuqc Ziouv nyei hnyouv, fai zoux ninh nyei caangh laangh mienh njaaux ninh? 14 yiemc. Ninh caux haaix dauh caangh laangh cingx haih hiuv duqv haaix nyungc mengh, fai haaix dauh njaaux ninh hiuv duqv baengh fim nyei jauv? Haaix dauh njaaux ninh maaih wuonh zaangv, fai bun ninh hiuv tong tong nyungc-nyungc jauv, hiuv tong nyungc-nyungc jauv? 15 yiemc. Mangc maah! Maanc fingx se hnangv tongv nyei yietc ndiepv wuom, yaac funx hnangv yiem tin-baengh dangv nyei nie-mbung. Ninh bouh ziangx zuangx koiv nzou hnangv diqv dien nie-mbung. 16. Le^mbaa^norn nyei ndiangx maiv gaux zoux zaangh-buov, yiem wuov nyei hieh zoih yaac maiv gaux zoux ziec nyei ga'naaiv. 17 yiemc. Maanc guoqv mienh yiem ninh nyei nza'hmien maiv funx benx haaix nyungc. Ninh funx ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh, za'gengh maiv lamh longc. 18 yiemc. Meih haih dorh haaix dauh daaih beiv Tin-Hungh? Haih longc haaix nyungc fangx zeiv ninh, fangx beiv ninh? 19 yiemc. Miuc-fangx Aeqv, zaangc mienh doz daaih jiem zaangc longc jiem buang jienv yaac ciqv nyaanh limc bun. Mienh jomc mienh hnangv naaic, fongc horc maiv jiex. Ninh ziouc ginv maiv haih latv nyei ndiangx. Ninh lorz maaih buoz-dauh nyei zaangc mienh liepc jiez maiv haih king nyei miuc-fangx. Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo maiv haiz jiex fai? Yiem dongh cor wuov maiv maaih haaix dauh mbuox meih mbuo fai? Yiem liepc ndau-beih nyei gorn ndoqv meih mbuo maiv mengh baeqc fai? 22. Tin-Hungh zueiz jienv baamh gen gu'nguaaic, yiem baamh gen nyei mienh hnangv jomc nyeic. Ninh corng nqoi lungh hnangv corng mbaeqc gaengh ndie, yaac corng nqoi hnangv mienh yiem nyei ndopv-liuh. 23. Ninh bun domh jien tiuv yaac bun gouv lungh ndiev nyei jien maiv lamh longc. 24. Ninh mbuo hnangv jangx-jang zuangx nyei ga'naaiv, coqv hoqc zunx njiec ndau, coqv hoqc zuangx njiec ndau, koqv jang njiec nzungh. Tin-Hungh yietc biomv ninh mbuo ziouc nyaux nqaai, nziaaux-zunc buonc ninh mbuo mingh hnangv biauv-nqaauv zuqc buonc mingh nor. 25. Cing-nzengc wuov dauh gorngv, Meih mbuo dorh haaix dauh beiv yie? Haaix dauh caux yie fih hnangv? 26. Meih mbuo cau hmien mangc gu'nguaaic, haaix dauh zeix naaiv deix yietc zungv se dongh dorh hleix-guanh ziux soux mouc cuotv daaih, yaac heuc norm-norm nyei mbuox wuov dauh weic ninh henv haic nyei domh qaqv ziouc maiv caa yietc norm hleix. 27. O Yaakopv aah! Meih weic haaix diuc gorngv, I^saa^laa^en aah! Meih weic haaix diuc ngopv gorngv, Yie nyei jauv bingx jienv Ziouv. Yie horpc zuqc duqv nyei. Yie nyei Tin-Hungh zungv maiv gunv aqv. 28. Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo maiv haiz jiex fai? Ziouv se yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh, se zeix jomc lungh ndiev wuov dauh. Ninh maiv kuonx yaac maiv kouv. Ninh nyei wuonh zaang maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv toux. 29. Ninh bun koux kouv nyei mienh maaih qaqv, yaac bun mau nyei mienh henv jiez daaih. 30. Hnyangx-jeiv lunx nyei mienh haih kouv haih mau. Henv nyei mienh, lunx mienh yaac haih ndiqv zuqc ndorpc. 31. Mv baac kaux Ziouv nyei mienh zungv duqv siang-qaqv. Ninh mbuo ziouc hnangv domh jaangv yangh jienv ndaatv ndaix faaux. Ninh mbuo ziouc tiux yaac maiv kouv. Diqv dien nzaangc yie naaiv gu'nguaaic. Ninh mbuo yangh yaac maiv mau. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.